Ond ie, mae yn Sul y Tada wythnos yma, ac efallai rhyw surprise neu rhyw syniad am fwydydd ar gyfer Sul y Tada sgen ti, Nilwyn? Ie, dyna be o'n i feddwl. Gan bod ni falle eisiau sboilio, gwir tada ag ati, be sy'n ni mynd am y cig goren yma arni, sef cig oen Cymreig. A be dwi'n neud yw'r beth syml iawn, ond i'n meddwl fel falle fel se mam yn helpu plant ag ati, a does am gwerth y gynhwysion yn hwn, oherwydd eto'r cig ydi fel, yn hollol. Da ni'n misio neud gormod o bethau hefo fo. Ond be dwi am wneud i marineid bach gynta, dyma gen i garlleg yn hyn. Dwi wedi defnyddio, dych chi'n gweld, maen nhw'n eitha mawr yn dydyn. Rhyw tri clof o garlleg, eitha mawr. A jyst torri o fyny yn weddol fân fel yna. Oherwydd mae garlleg yn cyd-fynd yn neis yn dydy gyda cig oen. Yn un o'r pethau sy'n mynd yn neis. So, os oes o ormod o fa, mae gewch chi dorri o lawr, os da chi'n misio gormodedd o flas garlleg. So nawn ni dorio jyst rhyw fymryn fel hyn. Felly mae'r unig bach neis ydw i'n neud, wrth gwrs gyda'r cig, gore po hire mae'n eistedd yn y mae'r unig yma. Be nes i o neud o ben bore, ac wrth gwrs wrth deithio lawr heddiw, mae o di cael o leia beth swn i ddweud, yw bedair awr yn dydy yn eistedd yn y mae'r unig yma. A sut ti'n torri'r garlleg yn hytrach na'i wasgu fe? Ydw i'n neud gwanaeth? Na, gewch chi neud, dwi'n licio garlleg, lle ni'n bwys gynnau os ydyn nhw'n ddarnau, ond os di well gynna chi, fe chi'n neud hyd gratio fo ar rhywbeth fel hyn, gratio'r man. Lle oren wan, felly rhyw flasau reit ffres gynnau fan hyn, sydd yn neis. Hon yn oren fach neis, so jyst cael ddipyn go lew ar croen mae ffwrdd, a wedyn dwi'n mynd i reid y sydd. A be dwi'n neud gyda hwn, mae'r cig oen yma coes dwi ddefnyddio. Lle falle bod chi'n meddwl, coes yma hwnna am ddigon hir i goginio. Ond dwi'n gallu rhoi hwnna ar barbecue. Ond dwi'n gosod dwi, da ni'n mynd i gael. Ond dim asgwrn yn hwn agos? Na, gweis. Wrth edrych ar ôl yn slapin o ddarn o gig, so mae rhywun yn tybio, mae'n gwneud sawl awr i... Ydy, ond fel i do Sian, mae hwn yn mynd ar barbecue gyda ni, a da ni wedi gofyn i'r cigin i agor allan, fel dwi'n mynd i ddanos i chi rwan, a tynnu'r esgyn i gyd. Lly, y darn da ni'n galw fo ydy wedyn, fel butterfly, y goes wedi cael ei wneud fel pili pala, a wedyn wrth wneud hynny, mae'n cael ei tynnuo, mae'n coginio llawer iawn mwy sydyn. Lly, rhyw 50 munud ar barbecue. O, dim ond hynny. Dyna cwbl mae eisiau, felly mae wych. O, dos am gwylod yw na. Dyna ni greu. Synda, sy'n ni drio cael. Wel, fi ydyle bod fi wedi checio na. Mae'r props ddim yn gweithio. Mae'r ddisgyl ar y gweithio. Tawai. Wrth lwc, mae gennau chydi bach fwy oren fan'na. Reit, oce. Be arall da ni eisiau fewn i fan'na ydy soy sauce. Oce, dwy lwy fwrdd. Ac wedyn i orffen, just y dishon fel yna. So mae gennau wwstad dishon. A sy'n ni wedyn yr oedd i pin bach o sprigs o thyme i fewn. So, swn i'n rhoi rhyw 3 sprig o thyme fel yna. So, okay, dwi'n mynd i roi hwn ar y gwres, tra dwi'n danos goes i chi rwan. Felly, rwy'n cael gwared o hwnna. Yr oren i gyd. A dyma hi'r goes. Dyma hi'r goes. So, fel o'n i'n esbonio rwan, be dyn ni'n neud ydy, mae wedi cael ei tynnu'r asgwrn, agor allan, a dyna lle dwi'n credu, dwi'n mynd gwybod dim fi'n edrych fel siap pili pala, ond dyna di'r syniad. Ti'n gweld y syniad? Da chi'n agor allan, a mae o'n mynd yn weddol fflat yn dydy. Ti'n gweld faint o gig sydd yna, dwi ti? Hollol. A da chi'n gwybod be'n aml iawn pan mae bobl yn meddwl, o falle, da chi'n gwybod meddwl ydi o ddryd. Dwi'n mynd credu bod o, oherwydd mae hwnna'n mynd i fwydo lot o bobl yn dydy. I wneud y pili pala, os rhywun siarad ymdrech chi adra, ydy o'n job anodd i rywun dreulio hi? Na, dydy o ddim. A ti'n meddwl fe di ddim dar y we, a dwi'n gwybod ar yn safle hymhybici Cymru fan hyn, a chi'n gallu edrych sydd wedi'i wneud o. So, reit, golchi'n wylo'n drylwyr rwan. Ac wrth gwrs, beth yw'n edrych? So, ti di rwbo hwnna i gyd mewn? Hwnna i gyd i fewn. Hwnna am di fewn i'r popdi. A wedyn mae gyna ni un wrth gwrs, da ni'n mynd anos a gweini rwan. Felly, dwch chi'n mynd jyst ystyn hon. Eich chi gael gweld. A be dwi wedi gwneud heddiw, dwi wedi goginio fo ar fel trifed, fel fy sefon di mewn i'r barbecue, os da chi eisiau. So mae'r saim i gyd yn syddo wedyn. Ydy, ydy. Felly ddysdi ar barbecue hanner can munud, ar un peth yn y popdi hefyd. Ia, ar un peth yn y popdi, a wedyn mae'n barod, wan i ni just i sleisio. Pan mae'r dwym sy ti'n rhoi'r popdi wedyn? So ni'n rhoi do ar yw nwy pedwar, rhywbeth fel yna. So dwi just yn mynd i dorri rhyw ddarnau bach sydyn, ia? Oce, dawch chi'n gwybod bod chi'n hoffi cig oen, so dawn ni rhoi chydig ar blat fach gyntaf. Dwi'n mynd i roi lot ohono fo'r blat fawr.
I ni'n licio popeth, Elwen. Da chi'n licio popeth? A popeth ar blas gwrdd. Ydyn, i ni'n dau yn ddileit i bob colin. Glaswch chi hwnna, dwi jyst am ddanos beth gyda i sospan. Dwi wedi gwneud bach fwy o'r marinid. Alla, yr un marinid ystod? Yr un un, sa chi'n medru defnyddio'r marinid a berwio a drislo fo dros y cig. So rai chdi bach o hwn i chi rwan. Chi gael gweld. Mae hwn yn eisiau chfyth wedyn. Ond da chi'n gallu gweld... Oet. Mor fendigedig, so dwi'n digario ymlaen i dorri hwn. A ddech chi'n gwybod beth, sa chi'n gallu gwini hwn hefo rhywbeth fel yw salad bach oren, rhywbeth ysgol. Ond fel o'ch chi'n dweud, dychwch faint o gig, ddech chi'n cael allan o'r gwrs. Waw, hwnna'n hyfryd, Elin. Ti di trio fedr'n marinid, efi? Na, ddod, mi safon yna, swydyn. O, ma'n neis.